Bonjour et sois le bienvenu. Aujourd'hui, je te raconte l'histoire Le petit renne qui rêvait de voler. Une création originale de Mel, conteuse curieuse. N'oublie pas de t'abonner et aimer cette vidéo afin de soutenir la chaîne et ne pas rater la prochaine histoire. Dans une paisible clairière bordée de sapins enneigés, du matin au soir, un petit renne passait son temps à courir, sauter et rêvasser. Une nuit d'hiver, il aperçut le traîneau du Père Noël filer dans le ciel, tiré par des rennes majestueux. Depuis, une idée ne quittait plus son esprit. Voler comme eux. Chaque soir, il s'imaginait glisser au-dessus des nuages, le vent caressant son pelage, les étoiles dansant autour de lui. Mais comment un simple renne de la forêt pouvait-il réaliser un tel exploit? Il avait questionné sa famille et ses amis sans jamais trouver de réponse. Il avait pourtant bien vu des rennes voler. Un jour, après avoir réfléchi toute la journée, bien déterminé à élucider ce mystère et surtout réaliser son rêve, le petit renne se rendit auprès du vieil ours. Cet animal massif vivait dans une grotte au cœur de la forêt, et il était connu pour sa sagesse et son savoir légendaire. On disait qu'il connaissait tous les secrets de la forêt et même au-delà. Après avoir traversé la forêt, arrivé sur place, un peu craintif, il demanda timidement: « Maître ours, vous êtes là? Vous dormez ?» Oui, je dormais. Qui me dérange pendant mon sommeil? Ce n'est que moi. Je suis juste un petit renne avec un rêve. Commença-t-il les yeux brillants. Je veux voler, comme les rennes du Père Noël. Pouvez-vous m'aider, s'il vous plaît? Le vieil ours, qui se réveillait avec difficulté, haussa un sourcil intrigué. Voler, dis-tu? Ce n'est pas un souhait ordinaire, petit. Mais il existe bien une façon d'y arriver. Le petit renne trépigna d'excitation. Dis-moi tout, je ferai tout ce qu'il faut. L'ours s'assit tranquillement et expliqua. Très haut dans les montagnes pousse un lichen magique, rare et ancien, aux belles couleurs. On dit que ceux qui en mangent ressentent la légèreté du vent et peuvent voler. Mais, petit, atteindre ces montagnes n'est pas chose facile. Il te faudra 2 jours de marche, des forces solides et surtout un grand courage. Sans hésiter, le petit renne répondit. Je partirai dès demain. D'accord, petit, mais pour le dérangement, pense à me ramener de bonnes baies à ton retour. D'accord, c'est promis. Merci, maître ours. Le lendemain matin, le petit renne se mit en route à l'aube. La forêt s'éveillait doucement sous un manteau givré, et le froid piquait ses naseaux. Mais rien ne pouvait entamer sa détermination. À travers les sentiers étroits et les arbres imposants, il avançait d'un pas vif, les yeux fixés sur les cimes enneigées au loin. La journée fut longue. Il devait traverser la végétation dense, éviter les branches basses, sauter par-dessus les rivières gelées. Il aperçut même
quelques empreintes de loup dans la neige. Il se dit qu'il serait plus prudent de ne pas les suivre de trop près. Mais le crépuscule arriva plus vite qu'il ne l'avait prévu. Il avait à peine atteint le pied de la montagne quand la nuit tomba. Tremblant de fatigue et de froid, il trouva refuge sous un grand sapin dont les branches formaient une sorte d'abri naturel. « Au moins, je suis à l'abri du vent. » Pourtant, le repos ne vint pas facilement. Au loin, des hurlements de loups brisèrent le silence. Le petit renne se recroquevilla sur lui-même. Chaque craquement de branche, chaque sifflement du vent lui semblait être une menace. Il regrettait presque d'être venu, mais il se rappela ses rêves de vol, les rênes du traîneau et la promesse du lichen magique. « Demain, je dois continuer, » murmura-t-il pour se rassurer. Il se cacha un peu plus profondément dans les branches basses du sapin et il finit par s'endormir, épuisé de fatigue. À l'aube, le petit renne se réveilla déterminé. La grande montagne se dressait devant lui, imposante et intimidante. Ses parois abruptes semblaient défier quiconque osait s'y aventurer. Le chemin était escarpé et glissant. À plusieurs reprises, le petit renne manqua de perdre l'équilibre. Il s'arrêtait régulièrement, reprenant son souffle, essayant d'apaiser les battements rapides de son cœur. « Je peux le faire, je peux le faire !» répétait-il comme un mantra. Plus il grimpait, plus l'air devenait glacé et difficile à respirer. Ses muscles se crispaient et le sommet semblait toujours hors de portée. « Je vais y arriver !» persista-t-il, pourtant presque découragé. Mais à chaque moment de doute, il pensait au traîneau du Père Noël et à ses rênes puissants traversant les cieux, et cela lui donnait la force de continuer. Finalement, après des heures d'efforts intenses, il atteignit le sommet. Là, sous le ciel limpide et baigné de lumière, le petit renne découvrit un tapis de lichen aux couleurs éclatantes. Il n'avait jamais rien vu de tel. Les petites feuilles scintillaient comme si elles étaient recouvertes de poussière d'étoiles. Le cœur battant, il approcha et goûta une petite touffe. Le lichen avait un goût légèrement sucré avec une pointe de fraîcheur. Mais rien ne se produisit. Il attendit 1 minute, puis 2. « C'est tout ?» murmura-t-il déçu. Rien ne changea. Ses sabots restaient fermement ancrés dans la neige. Son rêve semblait brisé. Il s'allongea quelques instants et, abattu, commença à descendre la montagne, la tête basse, des larmes commençant à piquer ses yeux. Mais alors qu'il amorçait la descente, il sentit soudain une étrange légèreté dans ses pattes. Il fit un petit bond pour tester cette sensation et ne toucha plus le sol. Il flottait dans les airs. « Je vole! Je vole !» cria-t-il, débordant de joie. Il s'éleva de plus en plus haut, au-dessus des sommets enneigés et jusqu'aux nuages. Il glissait dans le vent
et le monde s'étendait sous lui comme un tableau majestueux. Il voyait les forêts, les lacs et les rivières scintiller sous la lumière du soleil. Il tourbillonnait dans le ciel, riant et criant de bonheur. Son rêve était devenu réalité. Après un long moment de vol, le soleil commençait à se coucher. Le petit renne redescendit vers sa clairière. Il se posa délicatement sous les yeux ébahis de ses amis et de sa famille qui l'avaient vu planer au-dessus des arbres. Ils accoururent en criant d'émerveillement. Tous voulurent savoir comment avait-il pu réaliser un tel exploit. Le petit renne leur raconta son aventure, les obstacles qu'il avait surmontés et le lichen magique des montagnes. Il était tellement fier. « Tu es vraiment courageux !» dit un vieux renne. « Nous avons tous des rêves, mais peu osent les poursuivre comme toi. » Le lendemain, le petit renne se rendit dans la forêt pour cueillir les baies qu'il avait promises au vieil ours. Il lui ramena quelques branches bien garnies. L'ours, très satisfait, mangea avec gourmandise les baies juteuses, puis il regarda le petit renne. « Je savais que tu allais y arriver. Avec du courage et de la persévérance, même les rêves les plus fous peuvent devenir réalité. Crois toujours en toi, petit. » Le petit renne se redressa et sourit. Il était rempli de confiance en lui et d'une joie indescriptible. Dans la forêt, aux branches givrées, un petit renne rêvait de s'élever, de s'élancer au-dessus des cieux, toucher les nuages. Comme ces rennes majestueux, il les fixait avec bonheur et envie, volant si haut dans la nuit. Mais comment faire pour quitter le sol? Il cherchait la clé de son envol. Cours petit renne, suis ton chemin au sommet des montagnes. Touche ton destin avec du courage. Rien n'est trop grand, les rêves s'écrivent au fil du vent. Le vieil ours sage lui donna l'espoir, trouver la plante magique dans les hauts sommets. Mais il devait gravir les chemins glacés et passer une nuit seul dans le noir. Sous les branches, il trouva l'abri, mais trembla dans la peur de tous ces bruits. À l'aube venue, il leva les yeux, déterminé à toucher les cieux. Cours petit renne, suis ton chemin au sommet des montagnes. Touche ton destin avec du courage. Rien n'est trop grand, les rêves s'écrivent au fil du vent. Au sommet, le lichen scintillait comme un trésor que le ciel gardait. Il goûta, mais rien ne vint d'abord. Son espoir vacillait, il pensait à tort. Soudain, ses sabots ne touchaient plus la terre. Il flotta vers les nuages, si léger dans l'air. Il riait, son rêve accompli. Il volait libre sous le ciel infini. Cours petit renne, suis ton chemin au sommet des montagnes. Touche ton destin avec du courage. Rien n'est trop grand, les rêves s'écrivent au fil du vent. Avec du courage et de la foi, même les rêves les plus fous sont à toi. Surmonte les peurs, franchis les sommets. Aucun obstacle ne pourra t'arrêter. Petit renne, si courageux et fier, a vu le monde depuis les airs. Avec du courage, rien n'est trop grand, les rêves s'écrivent au fil du vent.